Para sa katao nga may handom, waragi ti bagay nga imposible. Ginpamatud-an gedya ni Sheila May Peralta, nga taga Bagong Bayan, si Baste Antique. Bisan hindi magmalyag ang ana nga mga ginikanan, nga tana mag-eskwela bangod sa kaimulon, waragid na panas ang ana nga handom. Ginubra na gid ang ana masarangan para malabod ang ana handom sa kabuhi. Nag-lisensya ako kay nanay kay tate. Mag-eskwela kang college. Wala na daw akong insuktan. Kaya kay apat kami kabilog eskwela mo. Ang akin tatay, ang farmer na kisa mangingisda. Ang akin nanay, housewife na. Ay man ako, hindi kaya ni nanay, hindi tatay. Pero para sa akin gusto ko nakatapos. Kaya man ako ang kapigaduhon ng amang pamilya pag gusto ko someday nga may ubra ako nga namin. Ang handog ni Sheila nga makaeskwela nang imposible, bangod kang bulig nga ginatugro kang gobyerno probensyal sa inisyatibo ni Governor Dora J. Cadiao sa mga estudyante patas ka na. Bulig pinansyal nga wala lang gaakto sa ana nga pag-eskwela, kundi para man sa kinahanglanon kang ana nga pamilya. Malbahal gid ng bulig kang scholar para kanakin kay isa sa rason nga ginambal ko kay nanay. May scholar man ay matugunan man na ng ang allowance ko. Biskan tuod nga kapos. May scholar man nga masandigan natin. Daga magang abot pid ang scholar nga ran. Balbahal gid akong lipay karan kay man ang ko may tarwa ko kapulan nga hindi mag-ano na magproblema sa allowance ko. Una-una kapag pagka-online ito pagka-release kang scholar ni Go ginbakal ko tanan kan cellphone para kay wara ako cellphone dati mo naguba akong cellphone kag hindi man kaya ang unit na amo nagpakal ako para at least maka attend sa online class. Ang 5,000 karan malbahal ng gidran. Malbahal ng gidang bulig karan para sa amon. Man ang ko duro pa dyan. Duro pa dyan nga mas tamaan sa amon. Mayad lang kay ako may nanay kag tatay. Ang ibabay, wala man di nanay. Wala man di tatay. Nasuporta. Sunod pa kay Sheila, kinaplano naman daad nga gamitan ang ginabuol nga kwarta halin sa scholarship ni Governor Cadiao para mapakita ng anda nga panimalay. Kay sa kadya, si Sheila kag ang ana nga pamilya nagaistar sa maggutom kag magamay kag gintagpitagpila nga mga materyales. Wara ti dingding, nagaturo ang anda ato kag labiran gid sa tanan bukod ti komportable para sa ana mga ginikaanan kag kananda nga 7 ka bilog nga magudto. Palipat-lipat bay kami kay wala kami sarili nga lupa. Almost 7 years rin kami rudya. Dati okay pa man ang malay niya kay raya pa man ang ang baybay. Kaso habang gabuhay ang baybay ga parapit kag hasta nga magbagyo. May time gani nga ang bagyo nagsilid ang tubig rin ang tubig gid ang haplak na nagitla ijagit sa balay naman daw na sanay rin lang kami may kulba man kami pero daw agir man naman daw sanay rin lang kami ma'am sa totoo lang ginala ang mulay nga wara kami jaga sapot daw kung ija ka daw something daw kulang daw iska magangkaon kita na mawa kami bangko nga ang amon turugan, amon man karandaan. Kung ginabinsan ko nga, kung may kwarto, may CR, nami kag ang do sa ayos sana, ang pinsan mo mambala nga, ay matawhay mambala. Ang nga handog ni Sheila, rapit na lang rin gid nga maabot. Kay sara ang pamilya ni Sheila. Sa una nga makabaton, kang matawhay nga panimalay project ni Governor Dora Cadiao.
ang nga proyekto nga nagalaom nga maturuan ni Governor Cadiao ang kada pamilya nga Antiqueño kang matawhay, malimpyo kag hilway nga panimalay. Sa bulik kang nga proyekto, mapaubra ron gid man ni Sheila ang anda nga balay. Kang bata pa ako, ambal ko kay tatay. Makagraduate na ako tayo. Makabakal kita lupa kag balay. Tapos syempre rin dyan. Syempre, amo rin amin nga sitwasyon rin dyan. Kang naman ako nga, paublang kami balay. Daw na ano man ako sa salamat kay malbahan nga pangarap ko na at least natupad. Kay nag-agtubero dyan nga, paubrahan ko na kami kamalay. So, nagpinsan ako, ay salamat, manamon sitwasyon. Kahit pa paano, manamon sitwasyon. Nalipay gid kag bahol ang pagpapasalamat ni Sheila kag anang pamilya sa dyang mayad nga balay. Bata pa ako, pero may kuran nakita ang mga ni Gob, pero may kuran kita parang naano ko plata na ano pala yung habayi something kaamo bla karan syempre mostly by naman na ano ko sa mga politika nga mga laki daw something na ano ko tanang bayi asa nga pagbahal hindi ko nakita ko isip ko something sa sarili ko ay gina-idolize ko yaran dati kaso tapos kaya napansin ako daw something nami sa pakiramdam nga ako ordinaryong tao tapos na ni ko something duro ta na buligan tapos isa pa gani dyan ako kita nyo man na diba dati ang scholar ni ko kamay-kamay lang kaya duduro na kami almost 8,000 something grabe gid ang mabulig na sa mga kabataan nga handom sa kabuya. Manang ko ang pagpasalamat kulang pa pero sa tanan nga ginbulig mo bakat lang sa akin balbahal gid ra nga pasalamat balbahal gid ra nga bulig. Kay ang as in kita na ang pagpaskwela natin bagat lang kanya ni kakitatay nakasalay kundi sa scholar. Bahulgid ang pagpapasalamat kang nail ni Sheila kay Governor Cadiao sa anang bulig sa ana bata kag sa pagpakidan kang anda nga balay. God, dudot Cadiao, ang durugid nga salamat sa ginbulig mo kay Sheila mi sa akong bata. Dudurugid nga bahulgid nga bagay nga bulig mo nga sa kalar sa aking bata dahil nga nagasarig laman back ni sa scholar sa scholar nga para lang may bayad sa boarding house ni Chiche kag kape nga kaya nga paubrahan ako kami kang Gob kamalay balbakal gid akong halipay nga. Sa Katya, ginaumpisahan rin ang pagpakal kang mga materyales nga kinanglanon sa pagpaubra kang balay day Shelamay. Ito nanging posible sa bulik kang mga quarry operators at syempre sa pagpalangga ni Governor Rodora Todod Cadiao.